SNSG. Gue lagi santai aja nih, mau nelfon temen gue nih. Kita santai aja sama temen-temen, yuk. Mumpung lagi ngumpul, ngumpul. Mumpung lagi ngumpul, ngumpul. Mumpung lagi ngumpul, ngumpul. Mumpung lagi ngumpul, ngumpul. Este manis. Karena kita mumpung lagi ngumpul, ngumpul. Mumpung lagi ngumpul, ngumpul. Mumpung lagi ngumpul, ngumpul. Mumpung lagi ngumpul, ngumpul. Este manis. Nongkrong. Makan. Jalan. Mumpung lagi ngumpul, ngumpul. Mumpung lagi ngumpul, ngumpul. Mumpung lagi ngumpul, ngumpul. Mumpung lagi ngumpul, ngumpul. Este manis. Bapak, ibu-ibu, anak-anak, boleh kaku memperkenalkan diriku kepadamu. Yo, nama gua Nutia Surya Gemilang dan ini style gua. Dan banyak orang yang bisa bilang bahwa skill gua itu luar biasa. Tapi sebenarnya gua biasa aja karena ini cuman hidup gua. Bikin musik tiap hari, bikin beat yang asik supaya orang bisa bahagia. Jadi telepon babe lo, telepon nyokap lo, telepon adek lo, telepon om lo. Bilangin mereka ke youtube.com/NSG Music dan bilangin ke mereka musiknya asik, ada orang gokil namanya NSG. Wah gila asik banget nih musiknya, ayo kita goyang. Karena mumpung lagi ngumpul, ngumpul. Mumpung lagi ngumpul, ngumpul. Mumpung lagi ngumpul, ngumpul. Mumpung lagi ngumpul, ngumpul. Este manis. Ngumpul, ngumpul, ngumpul lagi, ngumpul, ngumpul, ngumpul lagi, ngumpul.